Landsrådimut ataatsimiigiarluni marsip aappaani 1964-imi angalanilersaarnera Ulrik Rosingip aallakaatitassiaa. Maanna tullinnguupput qiiaamminartut immikkoortuat siulleq aappaa pingajualu, taakkua tassa malitsiinnarlugit aallakaatissavagut, qivittut aliortukkat pisartullu eqqumiitsut pillugit David Philippussen, Magdalene Larsen aammalu Dia Olsen oqaluttuartippagut, aallakaatitassiortoq Malinannguaq Markussen 1986-imi. 62-imi Juustu meeraasoq Napparsimavimmi siullermik tassa taamanikkut unnukkorsiortussaqanngimmat suliartoqqugaanga. Unnuaq qeqqata qeqqani suliartorpunga ullaassanngoriartulereersoq. Arnaruna utoqqaq Napparsimavimmiuninngagami 70 sinnerlugit ukiulik. Oqarsinnaanngitsoq tassami ikiuinnartaratsigu nallinnartorujuugami. Nipini tamaavia nillerami isileqaaq. Oqarneq ajorluni qangarsuarli oqalussinnaajunnaarnikuulluni. Uninngatsiaannartugut qulaa ilaamatut mapperiartulerami. Qulaa isiginiarlugu nuileriallarami ataatigut siuterujorujunnik siutilik niaqqorujummik niaqqulik. Inuminiminiaq. Tassalu taanna tatamilerluni utoqqaq. Tassami ila uanga ersiginnginnakku. Tassalu napparsimasut tamarmik tatammutsilerlutik. Aatsaat taamanna isanartigisumik. Siniffia ungaloqarami pisinnaanngitsoq ila innakartikkutsigu nammineq asattorlugu aaqqissuullugu nangilersorlugulu nerisillugulu makitillugulu taamanna ikiortaratsigu. Ingilluni sina taakku nakkarnaveeqqutini tigullugit seeqqorluni isileqaa isileqaa ilumummi aatsaat taamanna isileriallarami manna. Tatammutsilerami tamarmik napparsimasut ilisarisimasagummik taakkua. Taannalu isertut nipipalaami qataattuusakasimmi paatsiveqanngitsuni oqalulluni qiviaruk tassa ila oqaluutiusaarlugit eqqissisimaqullugit tatamequnagit ilaa sinimmata qiveqqaatuusaleriarami taakkua uagut napparsimasut kisiisa eqqissisaratsigit taanna utoqqarmi nakkarsinnaanngimmat ungaloqarami. Qiviaruk taannaana taakkua napparsimasuinnaat piniarlugit eqqaalerakku taanna utoqqannguaq qiviarpara tassa taanna sumulluunniit naluarpoq. Taanna inuminiminiararsuaq niaqquinnangajak siuterujunnik siutilik timiminiminiaqqamit. Quilertanartorujuuvoq. Qivi kingornarujorujullu taanna arnaq oqaqqinnaani. Tassa nilleqqinngilaq oqaqqinngilaq tassami ila ussersornerluunniit ajorami. Qanoq iliorlugu ikiortaratsigu utertorujuugami nallinnartorujummik. Silaaluusorujuuvoq. Oqarneq ajorluni oqarami nipitooriummik isileqaaq. Manna isertumik. Tassa kisianni kingornatigut oqaluttuaratta oqarpoq imaattunngooq. Illunnut nutaat illorsuit tamakku ila inoqartaramik. Immaqagooq taassuma illorsuup inua. Tassami illup nutaap angisuinuttaqartarsimagami immaqagooq taassuma inuttaa. Quilertanartorujuit ukua aamma meeraallunga uanga immaqa arfinilinnik ukioqarlunga. Anaanama kalaallisuussakka mersorai juullerniartorsuaq. Tassa inermagit isiginnaarpakka assut qilanaarlunga nuilaqutissakka timmiartaanut kapputereerlugit suna tamaat immaqa atunngernissaa kisiisa pinnagit. Isigalugit ataataga vertikkunnut imaat juullip pinnersaatissaani sanaajartorsimasoq illorigaluunniit ilagalugu uuliorneq. Anaanaga sinilerami Aalissi nukarlersaralutsigu naalugiarsuusoq. Taakkua nakkunniarlugit atsiassakka soorlu igalaakkut kasuttorpalummik tusaallunga silammut qiviariallarama angut ittuarsimavoq qernertumik qilattakkamik nasaqarpoq. Sunaaffa anaanama oqimagiutaa isiginnaarlugu uanga. Qiviariarlunga saappaanga piiniakkunik nassiussarsiatit tiguniakkit. Anaanama tusaasimagamiuk oqilinerlu ajulerluni. Naneruutit qapaarnaaq qataajorpaluppaat. Tassalu ilaa sikkussartorsuugami qaannamik tikitassaanngitsoq. Tassami kangaatsialianngikkaanni. Uuma ilaa. Tassa ersinartormik nalugakku immaqa arfinilinnilluunniit ukioqarnanga immaqa sisamat tallimalluunniit. Illermi innangariaratta illit saallugu aqqarniarsarilerpunga. Tunullunga aqqarniarsarigama tassalu natermut tummartunga anaanaga iterlunilu aperilerpaanga paniisuit. Oqarpunga piiniakkunik ukua nassiussarsiakka qassima tigoqummagit tiguniarikka. Pilerpaanga uuma taama unnuatigisumik tikittussaqanngilaq tassa anaanaga siulliarsooriarami kamattupilorujussuanngorami kiamita namminersuaq qilanaarsarmani atsiassamini kiamita namminersuaq sanaammani tassa kamallunilu kammiutinnguaq tigugamiuk silammut suna tamaviaat anaalerpaat kamannermi ataatakkut iserput anaanaga tassa kamaruttulersoq. Iserami aperilerpaa sunaana. Anaanaga pilerpoq oqimagiutima paniga anisingajalluinnarpaa. Tassami anillunga tiguniarlugit taakkua tigoqussaat. Anaanaga oqaluttuarma soormigooq anigaluarpoq illorigaluani ilagalugu. Iserami oqarpoq tuminnguamilluunniit ersittoqanngilaq. Qivittut tupinnartorujummik aamma aliortuaga uangalu ersinanga anaanamami tassa tusaagamiuk ilaa assut pilussuaq naalliussimagaluarpoq, naalliukkaluarpoq. Nilliarujoortoq tusaassaraluarpara isumassaqartinngilara sunaaffa oqiliniarsarigaluartoq. Oqaasilu taassuma igalaami oqaluttoq tamaasa tusaallugit oqilinerlu sapilerluni. Eqqumiitsorujunnigut tassa misigisaqartartunga aamma angutit nukakkuisa panigigaluatoqusoq. Aana tauatsinniilluni nuliami napparsimmavimmiinnerani. Pusserluni innariartussamaartoq uatsinnut kisima inuullunga alersinnaalertarusaalerpunga sinittua angutit nalaassaarfimmi. Malugileqqaarpara ila soorlu anernera issiavimmi issiariarama soorlu anernera nerriviup ataatinngoriarluni uannut uutsertaartoq. Tassa taamanna malugeqqaalerpara. Taamaaliorniarlunga ila soorlu qimerluukka, imanna sikeriaraangama qimerluukka iluaattorujunngorlutik tassanngaannaaversuaq ersinersuut tikikkaminga. Silammulluunniit qiviarsinnaanngilanga igalaat saperakkit ilami anersaaraangama nerriviup ataatigut anernera uannut utertarami ajortorujorujummik. Taamaatsiaannaq aarimmi tassa inuk aggerpalulerpoq. Sunaaffa aanta angerlarluni Iaakusaakkunni inuisoq. Tummarpallattarneri allamut asseqartinnginnakkit soorlu ukutitannut tummartartoq uunga. Illup iluaniillunga uanga. Qiviaruk tuumakku massakkut kikkut illugilernerpaat illukajortut taakkua illugigallarmassuk tuumakkut. Nallerlugulu unipallammat tassa malugisimajunnaarpara. Ilami tummarpallattarami soorlu tuinnut tuppallattartoq. Tupinnartorujummik suna ersiginerpara. Qivik taanna aggertoq ersinersuarmut sapilerami sunaaffa utertoq. Angerlarluni uatsinnut tikinnatalu ersinersuarmut sapilerami utertoq uanga illup iluani akiuussinnaajunnaarlunga ersimut. Suna ersigisimanerparput marluulluni. Kisianni tassa taassuma aggertoq taanna toqusunnguaq eqqarsaatigalugu ersigisimavaa, uanga taanna toqusoq eqqarsaatiginngilara. Tupinnartorujorujummik malugisaqanngilanga kisianni tassa isumaliulerpunga naa tassa pigaluttuinnarniaruma aliortugarnialeraanga. Nipera tamaanguteerama uannut puutsingajaavippunga. Tassalu itertut tamaavimmi sajuttuinnanngorama kingulliusinnaanangalu siulliusinnaanangalu. Naa aatsaat taamanna naalliunnartigisumik. Innarama matulu tununngasinnaanagu sammisinnaanangalu suna taamanikkut ersigisimanerpara takusaqarnangalu malugisaqarnangalu. Ajortorujorujuuvoq. Eqqumiitsunik eqqumiitsut ersinartut. Immaqa pallissimagaluarpaatigut qivittutoqqat. Taamaalluni una Kaapalu meerartagut innajarartorujuugami innarsimalertoq aasaq kisimiittukassaalluni. Suna qaammat ukiukkut immaqa sunama ingerlat. Nittaalaarluni apisoq. Silaterput ikumasoq Kaapa ittuansaartarluni suna marsernerpoq. Taamaalluni oqarfigilerpaanga taakku qaalaaruk qanna. Soqutaanngissusia oqaasii. Alakkaleriallaarakku qimmeq ilummut saassimavoq soorlu nikuilluni ilaa. Ungasiarluni kisianni igalaat. Ilummut saalluni. Sumillu tumeqanngivilluni eqqarpullu taama ilaa tumeqarani aperlaataalluni. Pilerpara uuma immaqaana iluanngitsoq taamaalisungalu Kaapa. Tassa taamaalisoq sunaaffa ersimut akiuunnani. Qivik meeqqatut ersiukkannuk. Suuffamut qaleriit arlaat kilorlinngortut arlaata nusukkaat ersiuterujorujuk. Sivisoorujorujussuarmik tassani ersiukkannut assorujuk. Meerartagulluunniit itinngillat. Immaqa nilliasimassagaluarpugut ersimut. Qimmerarsuaq ilummut saassimagami tummeqqaaranilu. Nikuittorsuulluni amiilaarnartumik. Qivik ittuaratta peerussimasoq arraalu taamaaleriartoq tuminissimavoq. Kaavissimavoq sunarujorujuk tamaat tumerterlugu. Ila immaqa tataminiaraluarsimagaat. Uanga qimmini aliortut qanoq ersisartut. Aamma meeraallunga, aamma niaqornaarsummi. Kisimiikkama illup iluani kisiivimma. Unnukkut suli apinani taartorujuk, taartartorujuk, tassami una qulleqanngitsorsuunga. Tassalu illunut ungasittorujuugatta qingerujorujullunga aatsaat iluitoqqallu aqqutaaniillutik. Igalaap eqqaani qulliup eqqaaniillunga suna taamani atuarujoornerpunga, sorujoornerpunga taamanikkut meeraallunga, immaqa qulikkunni ukioqarlunga ilinniarujoorunarpunga. Tusaaleqqaarpara soorlu silami soorlu anersaartorpaluttut. Silammut qivialeriarlunga. Kiisalumi suunerpa qaammaareqqissaannguit sunaaffa qimmeq ilummut ittuannisaaraangat sunaaffa qimmip anernera tusaallugu taassuma qimmip. Qivik puussimavunga silaarussimavunga immaqa. Qaatulerpunga silami nilliallunga suaartarlunga ajaannguakkoortorlunga akinni akisaraanga ornippatsigit qivik iseqqinneq sapilerlunga tassa tumerasaq qaavani. Immaqa iluitoqqallu tassa qulinnguatsinniillutik assut taamanikkut nuanniittorujummik kisimiillungalu tassalu avinngarusimasorujuulluta ornitassaqarnangalu aterniarumalu aana atinni imaq. Pavuunaaqquunnerlu ersillunga meerakassagama iluitoqarsuit akornusiorsinnaanagit. Uumami aamma nalunngilaa iluitoqarsuit tamakku niaqornaarsumik nillialoortartorsuit meeraagallaratta. Tassa immaqa tamakku ilarsuisut ornikkaluarsimagaangat qimmiusaartorsuullutik. Taakkuummi igalaani tusaaqqaarpara soorlu anernerpaluttut. Ittuarluni qimmip parrajussuaq qanoq uagullu qimmeqaratta. Amiila iluitoqqat arlaata qimmiusaartorsuulluni immaqa ornissimagaluassuaa. Aamma malinnimmaajunnguarlunga ajaannguakkunaa malimmaajoorlugit pulaartut. Niaqornaarsummiilluta. Oqaluffik tikilerlugulu unikkuma tassa. Tassalu saneqquttarlugu. Ersinngikkaluarpungami. Unikkuma. Uteruma, uteruma illorput tikillugulu paaliortikkunniilluta. Tassa tikissuara, tikikkukku, tassa malinnikkusuttorujuullunga assut. Piguma, piguma, oqaluffiullu tikilerlugu, tassa kanngikkuma. Taamaalluni assut taamaallunga atilikassallunga. Oqaluffimmi inuk nuigami. Nasaqarpoq, tassami piniartutut atorpoq. Qanoq assut ammineq qarlilerluni annoraaqarpoq. Tassa isumaliorpunga tassa ersiunnaarpunga. Taanna qaangissuara taanna tikikkukku. Naak suli ajorneruvoq. Ilumut taassumarrajussuuvoq ornimmanga. Allanngortaqattaartorsuulluni nalinginnaq timaa iloqianngortaqattaarluni aatsaat taama ajortigisumik. Tassalu silamiillunga kisima. Naalliunnaq taamani qanoq ilioriarfissaarullugu nikinnik sapilerlunga. Tassalu ornerujoorlunga. Arqat timersuaq taama toortarnersuanngoraangami mikisuararsuanngorluni iloqiarujunngorluni. Taassuma qaangeraminga tikinngilaarlunga ilaa saneqqukkaanga tunuata tamarmi putuni ulikkaartoq soorlu putuugaq piaaralugu. Illumut allamut naleqqiukkami tassunga tarrimmat isigivarami tassa ilaa. Nilleriarnerluni saperpunga tassa qanoq iliornerluni naluara uteriarnerluni saperpara ornimmat. Nikinnik sapilerlunga assut ersinarluni nillersinnaanangalu isigalugulu allamullu qiviarsinnaananga. Ornikkaminga amiilaarnaq nueqqaarpoq annoraaqarluni soorlu imatut qalipaataasalumi. Qasiusat. Qarleqarluni nasaqarpoq. Sunaaffa aana iluanngitsorujorujuk. Meeraanngikkuma immaqa assorujoruju ersisaarujussuugaluarpaa. Meeraanerinnannik qivit qaangiuttorlu tassa nipera tamaat qissaserpunga. Qiasorujorujorujuullunga paaliortikkut innareernikkut tassa malinnikkaluarlunga uanga. Paaliortilermat tupagussimallunga aagaminga. Sunasoralunga apersorlunga. Oqarpunga Inussuaruna ornikkaminga saneqqutilaarlunga uunga iserunarpoq inoqanngitsoq taanna illu. Uunga iserunarpoq tassunga tarrikkami qanoq ittorsuunerpa inuup ornikkaminga inuujunnaarami. Takoqqinnagulu tassa kingorna. Nassuttuumiikkatta Noahp apilaarsimagami, apilaarsimariarami unnukkut taarsereertuuneriaratta unalu Iivarti imersiorannut. Uanga tusaasaqannginnama siparni tigummigakku. Taannaqa ataatinnguanut pilluni unittoq, unilluni oqaluppaluttoq qiviarlugu usseraraangat taanna sermimik piiaalereerluni. Tikillungalu pilerpaanga illungaa suut nipiusassooq qulitsinniat atorfigaatigut tusarnaariassagit unillutit. Taarami. Taamaariarami tappikani nunaannarmi qulitsinnik timmiarussat qarluusaat tamaasa assigiinngitsut atorlugit tungitsinnut aterpalukkami ornillu. Imertaapput ulikkaarnagulu umiatsiamut ikiartupallaannarani. Imaat ikaarsimalerluni oqalullugu ilagut tassa supajussuup ornikkaluaramitigut uninngalertugut pujortuleerami illuuleraluallarmaga. Aqagukkut unnuannakkut avalatsiteratta. Aqagukkut pujortuleerartagut uiaattut qummut Aantuullu qummut ituikkiartorannuk saqqaatungaatigut ikisussaalluni. Ingerlaniarluni perluttorujuugami assut tamanna aput perserisorujuugami. Takulerparput manna aput teriannissat tumaat tassa atualerpagut oqaluttuaq aappara tassa kanunga immaqa qaqqunut pulasimassaaq. Qangattaasannguamut pulaallakkami asuli aqupiallannermini illuani inuup assassuani assaqalerami. Taannalu inuttaa takunatigu. Atuatsiaraluarlugu taakku qerrup tungaanut ingerlasimagami tassa assaasa ukua ipaasannguinut, ipaasannguit saamiata tungersuullutillu. Teriannissat tumaat tussaratsikka iluatseqqeqqissaartut tassa tumiugaluarput. Qangattannguaq pulaallannerinnarmini illuani inuup assassuani isigaqalerami saamimmi tungaatigut. Atuatsiaraluartikkillu aapparma pilerpaanga unikkut kaaqqarpaanga iluanngitsorsuaruna, iluanngitsorsuaruna atiinnarlu takunatikkulu. Aatsaat aallaraluarluni sunaaffa ukaleq ujarassuup killingani silaaruppugut silaarutivillu paarsuarsuarsuarsimavugut. Sivisuupilussuarmik paasimavugut. Naamik taamanikkut immaqa tassami kisimiilluta inuup kisimiilluni taamaaligaluaruni immaqa iluartissinnaat tassami taamanna ilaa qangattagut pulaallannerinnarminik ersiinnavillunilu uniallannerinnarminik inuup assassuani ilaa illuani isigaqalerami saamiata tungaani. Inuup assaavissui assassui. Assarujorujoruju sanianut assagut misilikkaangatsikkit assassuilluunniit angikkusoqaat aali teriannissat tumaat. Aamma eqqartortaraat aamma ajoqi suminngaanniit aasiit nuuttaqattaarluni. Taava aatsaat tassa taanna tatitusimasoq. Inuup aatsaat tatituarsuusimavoq. Tassa aasiit nunaqarfimmut allamut nuuttarsimagami. Taamaalluni nuussimalerami ajoqinngorluni immaqa ukiakkut. Tassa unnulerneri tamaavisa tamaasa nuliata tusaajuartarsimagamiuk naalungiarsi qiarpaluttoq. Naalungiarsuuteqaratik. Ilaanni ullorparpassuit tassa tusaajualeramiuk taamaalluni uimi qimmip pisataa suliarigai natermut mersorluni issialluni aasiit tusaaginnaleramiuk uini oqarfigisimagaa atiatigut taariarlugu: Illit tamaanngali pigatta, tassungali illugu pigatta, sumilluunniit malugisaqarneq ajorpit. Uiataa kuerisimagamiuk. Qiviaruk qangarujorujorujussuarlu qangarsuarli tusaasalerpara naalungiarsoq qiarpaluttoq. Qaallutik saninnut pillutik tusarnaariassat. Sanianut pilluni tusaanialersimagamiuk uninngaleriarami aarimmi sumilu qiasoq nalullugu naalungiarsoq qiarpalulersimavoq, qialersimavoq. Nuliat oqarfigisimagamiuk tassaninniarit. Aniguma sumulluunniit piguma qaliat alakkarniarpakka nipagissappat oqarumaarputit. Tassa qalianut majuarsimagami sumillu qaammaqquteqarani tarruataa. Satsissimagami, satsilersimagami, satsinniarluni tusaalersimavaa aarimmi tassa tamatuma missarpiaani naalungiarsoq qiarpaluttoq. Pilluni, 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 satsilluni, satsilluni. Iluatseqqeqqeqqissaarlugu tarruataaneq qarnakaasimagamiuk naalungiarsuup. Attorlugulu assanik nikisinnagu satsilersimagamiuk aarimmi naalungiarsuup atisaqanngitsoq. Tassalu attorlugu nipangerluni. Asuli poortupaluinnarlugu aqqussimagamiuk aali qiasoq timaa tamarmi parnulluni. Asuli matuupaluinnanga naalungiarsunnguaq sunaaffagu immaqa ileqqusaasimasoq suna unnuaannaq nunaqqamminnullu kalerriunnagu unnuaannaq nulialu iliartorsimavaat. Sunaaffagu immaqa tassagu taanna killigalugu tassa kingornagu tusaqqanngisaannavippaat taanna naalungiarsuup. Immaqa isertugaasimasoq. Siattuni, kalani siattuni. Umiatsiaat taanna paajanik puussiap iluani kitsimasuni nassaaramat uagullu piginatigikkit suminngaanneertullu tassalu taanna kisianni sissu tulaqarfigalutigu. Una nukappialukasiulluni uagut ningittakkerisugut tassa allagisimagaluaramiuk allassarsimagaluarpoq imeqqutaallat kussaartupilussuit isigisimagaluarpaat. Uku najaani illulu ila oqaluussimagamigit anaanakkut peqanngillat ersissanngilasi, ersissanngippusi anaanakkut peqanngillat. Tassaana aqagukkut pisuttualulluni allagileqqaarsimagamiuk qupaloraarsuup angutiviaq. Kimmiarluni tiginiaranilu siuninnguamini ingerlarusaartoq. Una eqqumiigilluinnaleramiuk malilersimagamiuk. Malittariinnalersimagamiuk sunaaffa tassa taassuma ajoqersuukkaa tassunga meeqqamut naammattuugassaat qupaloraarsuup. Qerrualunnguanut pulamma alakkarniarlugu takulersimagamiuk qisup aangasaarluni. Sunaaffa naalungiarsunnguaq atisaqanngivittoq asuli tassunga karsimut ileriarlugu asuli ujaqqanik matuinnanga sunaaffa sumiissunnguamilluunniit atisaqanngitsoq. Oqaatigeqqaanngilaa taamaattoq siumorsimallugu. Anaanani oqarfiginnarpara pikanikkaluarpoq qisup. Taamaasorlu anaanaata oqarfigamiuk aaniarummi, aaniaruk ikumasartumut toqqaviussuuq. Pilerpaa Naamik tigusassaanngilaq. Naalungiarsunnguaq iluaniikkami. Takuniaramikku nukarigaluara ilaliullugu. Nukarigaluara ulloq ulloq tamaat unnuamut tamussinngilluinnavilluni tamussinngilaq. Asuli matu aavaluunniit qanoq iliallanneqanngivilluni qanoq iliallassimanngilaq. Asuli matoorluaannavillugu matoorluaannavissimavaa. Summisunnguamilluunniit sunnguamik annoraamininnguamilluunniit poortuallanneqarani asuli ujaqqanik immiinnarlugu karsimut asuli ikiinnarlugu. Nutaaq, nutaaq, nutaaq. Aavaluunniit qanoq iliallanneqanngitsoq. Taanna Qupaloraarsuup ippigileqqaarsimagamiuk tiginiaranilu. Una eqqumiigilluinnaleramiuk ilaa asuliunngimmat malilersimagamiuk sunaaffa tassunga ajoqersuukkaanni takusassaa. Tilingattagattaannannguaanerpoq. Qassimiuneq naamik ungaserujussuanngilaq. Uagulli kalerriutinngitsooratsigu oqaluttuagatsigu kalerriuteqqugaluaramikku. Uagut takunngilarput. Taamaallaat aqqaniilagalugu asuli matoorluaannarsimavaat. Nukarami ilaa ulloq unnuamut tamussinngilluinnavilluni tamussinngilaq. Taamaallaat tassa kisimi ippinnartut ullaakkut aallariartorlunga umiatsiaat taanna paajaq qassiunertut puussiami imallit kitsima. Uagullu pigiinatsigu. Suminnga angallammillu tusarata tuluttut. Tarraninaarsuaq aatsaallimik. Siora imanerasaaq ujaaqaranilu aana ilitsivissarsuaq naammattoq. Tamaanga alanngupaliinnarmat qerrualuusannguanik. Pooqaranilu asuli ujaqqanik immiinnarlugu atisaqanngitsoq. Qivittuusaarsimasoq una. Ila illup iluani marluusimagami inuit. Inuit marluk kasuttorpaaleriaruk qiviarsimagamikku aarimmi inussuaq ittuarnerani paasinagulu kinaasoq. Aappi oqarfigisimagamiuk ingerlaannassuunga, ingerlassuunga tassani uninngaannarit. Uninngaat silarli mapperukku qimaariarpoq malissuarmut. Tassami silarleq mappileraalu qimaariartoq aappaata illup iluaniittut malissimagamiuk aappi. Tassa malillugu aallarsimagami. Tassalu ungasingunnaaraanni tungaanut saajutigiinnarluni aana qivittorsuaq, taanna qivittoq ilami taakkua malinnittumi tungaanut saassimagami aana qivittorsuaq. Taakku malinnittorsuit puussimagami una qivittorsuaq tatavittoq kisianni saassimagamikku una qivittoq takusassartik taakkunnaannguaq. Aatsaat qaannamut ikilersoq aatsaat takulu paasilersimagamikku sunaaffa qivittuissuaq. Qivittuusaartorsuaq kisianni upassimagamikku. Taakku qivittuissuaq tikilerlugulu. Una qivittoq tatavittorsuaq igortoq kisianni Tatavittorsuaq kisianni saassimagamikku unami qivittuummat. Sunaaffa qivittuissuaq tikilerlugu. Taanna assortorsinnaanngivippara oqimagiga. Tassa ilumuuvilluni una ilumoorsimasoq. Meeraagallaramma naanaga assut oqimagertarami nukarigaluara assut napparsimasartorujuugami. Taamaalluni tassa atuarnialulereerlutami atualereerlunga. Oqaluuppaanga uertimik qitsimik qinnutsiariga naamik ilungersortaraluttuinnarpunga oqimagiutigisartakkanik. Innaleratta matoq qitsimik sanningasut assilioramiuk silarlermik ilorlermik naqqullu qeqqatigut. Isumassareertinngilara taanna uanga meeraagami naluara qanoq isumaqarnersoq anaanaga. Unnukkut tupaleriallarama anaanaga assut nillialaarujuulersimagami. Tassali qaammaannavilluni upernassakkummi seeqqorama avammut saallunga. Avammut saallunga seeqqoruttortunga tassa anaanaga nillialuttorujunngoramiuk. Tassa taamaaleriarmat naluarami suna pingaasunaap tassa oqimaanngeqaaq. Aarimmi tassa matoq silarli tassami tigorpallappoq. Sumillu parnaarneqanngivilluni parnaarneqanngitsoq. Tassa mappersinnaanngilaq una ila sanningasoq assiliorami matuk. Saperujorujorujussuarpaa saperpaa inuk isumaannaata taanna pisinnaasimanngilluinnaavippoq naamik sapersimavaa. Aali parnaarneqanngitsoq tassa taannaannaq soriarsinnaanngivippaa naamik. Tassa mapperniarsarigaluarpaa sumillu aalajangersimaneq matortut. Tassa taanna sapivillunga sapersimavaa. Taamaasinnarluni igalaanut perpallakkami. Meeraanngikkaluaruma manna nassuiaanneqarsimagaluaruma. Tassa inuttarsiivillugu inuttaa takussagaluarpara kinaassuseq. Nunaqqatigigatsigu naamik takornarunnanngivillugu takornarunnanngikkaluarpara. Tassa assaat tamaani killillugit nuigami. Tassa igalaartut asukkulerami. Tassa igalaaq kaluttulermat tassa nuttaalerpoq. Nuttaalermat aatsaat tassa anaanaga itersaarakku anaanaga oqimagiupput igalaarput oqimagernerlu qanoq tassa isumalik nalullugu. Tassa taamaasugami tassa oqartungalu tassa taanna qimaguppallappoq. Qeraaluaq tusaavara qimagukkiartornerani igalaarpullu nuttaasorujuk imanna oqaluttuunneqarsimaguma piaralunga aserortiinnarlugu kinaasoq. Tassa kinaasoq ilisarivillugu ilisarissagaluarpara kinaanersoq. Tassa nunaqqatigigatsigu takornarunnanngivikkaluarpara. Ilumoortuiupput tamakkua, ilumoortuusugut. Anaanama oqaasinut allaat tamaasa tusaasimagamigit peqqinnitsinnut allaat tamaasa eqqartorlugillu napparsimanik ajornerput, peqqinnerput. Tamakkua tamaasa oqaluuseralugit aggersimagamik tassami uatsinnukarsimagami. Tassami anaanama tusaagaluarlugu oqalunnik sapilerluni. Aqqalugami oqaluttuunneqarsimagaluaruni oqimaanngarnerup qanoq ittuunerani inuttaa takussagaluarpaa kisianni nipaa eqqaanarisorujussuusimavaa peqqinnitsinnut allaat tamaasa eqqartorlugu tassami aamma uagut meeraagallaratta napparsimasorsuunnginnatta peqqinnerput anaanakkut tusaloortarsimagamikku. Tassa oqimagiutaata peqqinnitsinnut allaat tamaasa eqqartorlugit illorpuunissimagamiuk. Aqqalummalu tusaallugit isumassaqartiginnamiummi nalullugillu. Tamattami nalunngitsorujuugaluarparput kinaasoq nunaqqatitta ilagigamiuk. Tassa siullermik immaqa iserneq ajorsimavoq kisianni tassa oqalorujuutai anaanama oqimagiutigisarsimagamigit inutaannaannaaviusimagami. Allami ilalerani taannaannaalluni. Panigaluarpoq tassa aamma meeraralugu. Tassa anaanama oqarfigaanga eqqaamasarnik immaqa atsiussassaqarusussimagaluarputit immaqa. Aammalu uanga eqqaamasaqarninni nalullunga tassa meerartaarsimatsiaannartugut maani ajunaartoqarnikuugami qeqertannguup eqqaani Ikerasannguami takanani. Immaqa eqqarsaatikkut atsiutigusussimagaluarpara kisianni naluara. Tassa taanna oqimagiutigisarakku sisamat eqqaani angut naalliunnartorujorujummi oqimagiutigisalerakku angut taamaallunimi tassa naalliunnartorujummi oqaluppalulerami iserniarsaraluni attorusullugu taanna meeraq. Tassalu uanga sapiliivillunga saperama isumaliulerpunga tassa paninnguarput attoruniuttoq qunialerpoq. Pileriallarakku. Tassa naasunut allaat tamaavisa isigisarpakka inuttaa takusinnaanngilara. Sunaaffa naggataamik. Qissingeriallaarakku siniffitta avataativinnguanut peqingaavoq. Annoraavata nasaasaanut allaat tamarmik ersikkami. Sullisinik qarleqarpoq, sullisinillu annoraaqarluni. Inuttaalu taakkunaannguaq. Tassa oqaluttuukkanni anaanaga oqarpoq: Immaqagooq atsiusserusussimagaluarpunga eqqarsaatikkut aammalu uanga inuusunnermi atsiusserusunnera. Tassagooq taanna atisserisimagaluartoq. Tassa aanakassaata oqaluppaanga uuma naalliuinnalerput sanigasut assiliorniarit matukkut. Tassami taamaaliorpugut kingornarujorujorujulluunniit. Tassa taanna inuk ilumut aqqalunga soorlu oqartuinup eqqarsaataata taanna sapersimavaa. Tassa kingornarujorujussuaq oqimageqqinngilaq. Taanna aamma aataga Nikkulaarujuk imaannaanngitsukasiusimagunartoq, imaannaanngitsukasiusimagunaraluaq. Tassaana aamma Qeqertarsuatta avannannguani ingannaq, ingammik inoqarallarami aamma soorlu tamakkua tassami upperisapalaa imannak atornerugallarmat tassa taamanikkut. Tassa aamma tupillisoqarsimasoq. Tassa taanna, taannarpiaq Innalimmi anisersimaallutik, Innalimmiillutik upernassarsiillutik aamma tupilligaluarsimagami. Kinalu tassa persaritinniarneraa nalunarsimalluni. Tassa aallartussanngortut naammattoorsimagamiuk taannalu inuttaa kalerrinngilluinnarlugu taanna aserortersimallugu. Tassaani tamarmik nippussuutereerlutik. Nippussuutereertut assigiinngitsorpassuarnik ila saarnit assigiinngitsut tamaasa ataatsimut kalitersimagami. Tassa imaat, tassunga ingannamut tigguarsimalereerlutik aamma tupilleqqissimasoq. Immaqa taanna aataga persarisimagaluaraat, persaritissimagaluarlugu tassunga. Taannalugooq pasittajanermillugu soriagassaanngiulluni soriagassaanngisimannginnami. Taassuma tupillisup tassa sapileramiuk, taanna tupilaa persarigaluarlugu persarisani sapileramiuk, taassuma tupillisup ernera tassa saassimagamiuk. Sunaaffa tassa ulluni tassa qajartorluni aallaruni, sunaaffa tassa puisi taanna kisiat ullorsuaq. Taanna kisiat puisi persarisarsimagamiuk. Taamaalluni qajartorluni taanna sunaaffa qajartortoq. Sunaaffa taanna tupilaa persarigaluarlugu aataga aasiit qanillisinnaanngivillugu, qanillisinnaannginnamiuk aasiit taanna saassimagamiuk. Taassuma tupillisup ernera saassimagamiuk. Taamaariarami tassa isigalugu ungasissimagami inuttaa kisimi imaat tassami erseqqinnerusimagami. Taamaariarami puisi persaralugu ilaa nillilersimagami tasamanngaannaat tassa periarsimavoq tassalu taanna qajaqanni isigiunnaarlugu. Ornissimagamiuk tassa ornillugu tassa avataalu eqqaanut qimulluni. Tassanngaanniillu qajaannarmi aartarluni inuttuu sunaaffa puisi taanna. Puisi taanna sunaaffa inuttut aartartoq. Uunga qanillilerlugu ilaa sioraanni kapussiartorsimagamiuk. Kapussilerlugu tassa periarsimavoq kapussilerlugulu. Taanna puisi nuiutigiinnarluni nillilersimagami uku alleruit tamarmik tamarmik uunga nakkarlutik. Qarnit tamarmik aappaluttuinnaasimagami sunaaffa taanna tupilak. Tassa taamaaliutigiinnarluni tassa aalersimagami nuiutigiinnarluni. Kapussereeraluarlugulu oqarfigisimavaa sunaana, sunaanaaraanni akisimagamiuk unaana puiseruusakassassuaq naalikkaluarama. Taamaasinnarluni qajaa ajassimagamiuk. Taamanna annilaartitsigaanga utaqqiit immaqa pinnaq naaleqqinnissaqaakkit. Tassa taamaasorlu qajaa nasussimagamiuk piniinnarnagu ajortoruna. Piniinnassanngilaq ajortoruna. oqarpoq tassa ajattarsimagamiuk taanna qajaq. Taamanna annilaartitsigimmani immaqa pinnagu naalinniannginnamiuk. Tassami sapassitillugu ipaartissinnarlugu nuisut naalissimagamiuk, ilaanarsimagamiuk. Tassa naalillaraannilu aajutigiinnarluni toqusimagami. Tassa aataavoq qernertaangasuusoq sapajussuaq. Tassa tunumukaassimagaa taanna inuttut sapermat, taanna naalikkaluartoq sapermat tassa tunumut ingiaqatigisimagamiuk taanna angusaa naalittaa kalillugu. Qiviaru imannak tupilannguaq, tassa taamanna eqqaasarpaat tupilannguaq. Qimmilluunniit nerisinnaanngilaq asuli tassa siiginnarlugu qimminut nerliussimagaluaramikku. Susimanngilluinnaavippaat qimmilluunniit tikissinnaanngilaat. Tassa taanna tupillisut tassannga. Tassa toqummat, tassannga illuanni toqummat Qeqertarsuatsiaamut iliartorsimagamikku. Aananga ataatama anaana. Anaana kisimi tamaani qimataasimagami naalungiarsimagami. Naalungiarluni, naalagiariartorsimannginnami qimataalluni. Taanna tupillisut toqummat. Tassunga qimmerparparujorujorujussuit illumut inoqanngitsumut tassunga isaasarsimagami nerisaanillu ersittoqaratik mikkaatiinnavillutillu. Tassanngaanniit qamutinut ikillugu tassa Qeqertarsuatsiaamut iliartorsimagamikku ajattuaannarlugu. Qanittunnguugami, qanittuararsuugami. Tamaanga qamutit illinerinnaanut nerisaanillu ersittoqarani mikkaassuarsuarsuartarsimagami. Tassunga illumullu isertarlutik assorujorujussuaq aananga annilaangasimagami ilaa tassunga illumut najukkaminnut taakku qimmit isissanasugalugu. Sunaaffa tassa taanna sunangooq taamarujorujussuaq persarineqqaat. Tassa sivisoorujorujussuarmik taamaaliorsinnarlugit tassa qimmit taakku nikalloraluttuinnarlugit tassa nikallormata aatsaat ersigiunnaarsimagamigit anisinnaasimanngimmaluunniit. Nerillutillu, nerisaanillu ersittoqarani. Aavarlutik tuttoq isigereerlugu asuli qapinnguallattoq tammaramiuk tuttutullu pissuseerulluni naqinniusannguamut tarriallammat alakkarterlugu tammaramiuk tassagooq ersilerami tassa alakkarteraluarlugulu tassa tamavimmik taanna uiffissaalersimmat tuttut tammaramiuk. Tassa qimaannartumiunnerpaaq ersileramigooq tassa taamanna ersigileramiunngooq tassa qimaannginnaq. Sunaagaluarnerpoq nassuitsumiga aamma eqqaannginnami. Tungujooq qanoq ilumoortiginersoq tassa piuminaannermik. Ilaa manigorsuarsuarsuarsuartaraluarami atungajoq peqqikkallarami. Inupparujorujorujorujussuit kikkulluunniit aavartartut nalummassuk. Nassuttuumut. Qaartiterisarput Nassuttuumut. Ajorsarnerput naammalerpoq. Ajorsarnerput naammalerpoq Nassuttuumut. Nassuttuumut aningaasarpassuarnik pissarsigallarlugit. Illit qaartiterisarput. Uku soralussakka piusaaraluakka qaartiterisarmata. Tassa piumanngimmata, tassa aningaasaatilissuanngitsoq tassa piumannginnami illit ilaginiannga. Timmiarsiummunnooq imassaq, imassaq suunngitsunnguamik immeramiuk, immerlugu kaasarfimminut iligamigit. Attumut ilinniartitsisumut takutissimagamigit. Tassagooq takutigiinnarluni 60 kronininnguaq akilerpaa taamannannguaq akeqarmat. Timmiarsiummat imassaq immiliaginnaramiuk, asuli uukkalaarnikunnguanik. Tassamigooq imanna eqqumiitsigaaq, tassagooruna taanna isigisartakkani assorujussuaq tupigisaramiuk. Ornissimagamiuk. Tassagooq tikinnagu tassagooq tummisaa tamarmi qasinngulaartuinnaq ujaraannarsuaq tikikkamiuk. Savinik ukusartoq makilissinnarlugu kapputtarsimagamiuk ujaqqamut, soorunamigooq ujaraagami ujaraavoq. Saninnguanut aali ujaraaq maavartuinnaavoq. Aali ujaraannaavissuaq maavartuinnaavoq. Tamannagooq pisuaqeerlugu alannguata tungaanut pigami. Ujaqqannut quppasserneratigut kuussimasutunngooq pissuseqarami. Tassagooq maavaaraluarpoq. Piusaaraluaramiugooq taamaattormigooq imassaq taamaattunnguanik immilaaramiuk. 60 kroner. Ilagiimamani akuerisimagamiuk. Tassa Nassuttuumullu pillutik oqarfigisimavaa tassa sumi tassa taakkua taanna ujaraat sumi nassaarigakku. Tassagooq aamma unammineq oqaasissaa tassami qanoq oqassuunga. Uungaanna oqaasissaalaanngassaannginnami saariarlugu pilerpaa. Kalaallinnarput uagut. Qallunaarusakassaq ataatsip iluanaarutigissanngilaa. Paasiniartigaluarukku, paasiniartigaluarukku paasiunnanngilaq, ajoqersuukkunnanngilakka sumiittoq. Taassumagooq qulaatuinnguaniikkami qaqqap, qaqqap uigarnani. Ilaa eqqartorpaa inuit marluullutik. Inuit marluullutik tassani naammattuugartik. Ujaranngooq kipparissoq angisuujunngikkaluarpoq, kisiannigooq qaammaareqqissaarsuugami. Taassumagooq iluaniippoq ujaqqap iluani qaammaarissuup soorlugooq naasoq. Tassa aappillaarissuarmik sikkarnalik. Ujarannguaq anginngitsuararsuuvoq marluullutik pigaluarunikkagut seeqqumigooq qaanunngooq ilisaraluarpaa kisiannigooq angallassinnaanngilaat. Ujaraq taamanna annikitsigisoq marluullutik qaammaareqqissaarsuugamigooq iluaniippoq naasoq aappillaareqqissaarsuarmik sikkarnalik. Tassagooq taamanna pisuujutigigaluarpoq taanna una annikitsunnguaq. Tassa manigoraluarpaanga tassa ajorsarnerput naammalerpoq pisuunngoriartorallartoq Nassuttuumut. Ataatsilluunniit taannarpiaq tikissimanngisaannaavippaa kisimaana uanga taanna nalunngikkiga. Ilaginagulu aamma uanga. Qorsuorpalluaqqeqqinagu tamarmik imaat kanaartamininngaanniit tamaavimmi allaanngivipput tikinataalik kaarfaniippoq. Taassuma anorimik aalataarnera savimminaalloreqqeqqeqqeqqinna. Tassalu ila kussimiusamiikkami. Tassami tiguniarlugu isumalioraluarpunga, seeqqaraluarpunga, ammullu kussa tassami ila ajaperaluarlunga kisianni malugigakku nuna taakkiartulersoq. Tiguniaraluarlugu. Aaqqama tunukkut noqikkaminga taanna uani nukarliugami sapagikkuninnga nakkaruma qerrunut. Tassa tigunngitsoornikuuara. Tassa tappikaagaluarpoq immaqa naanngisani. Tassalu aamma eqqaamasassaaq qivi naanngisanut paarnap nalaani naanngisaliartarpugut ingajartortarlutalu alianaannermut. Qivi nunamut tassunga pigaluaraangami eqqaamassinnaanngivippara. Tamakkua ila soorlu eqqumiitsut taamani siulitta eqqaasarsimasaat. Tamakku eqqumiitsut soorlu tigutsiviginagit, tigutsiviginngikkaangamikkit. Ilaat takusaqqikkaluarluinnaq tassagu tammartarpunnut taamani siulittut eqqaasarpaat. Tassagu takutitaasaraluarpoq kisiannigooq takuniaqqikkaluarlugit tigutsivigisimanagu tammartarpoq. Aamma alliarutsigaannikuugunaraluartungaana. Tassa alliarutsigaanni kinguppiarlunga alaa, qaannamik aamma tassa kinguppiagaannikuuvunga imaannarmi sissakillingani. Alaa kinguppiangajaavillunga sunaaffa taanna sioqqullugu illorigaluara aamma tassani aamma taamaaligajaavilluni taamaalingajassimavoq. Naunanngilarmi tassa taanna taamaattoqarsimagami taamaattoqarsimagaluarpoq. Tamakkuuku aamma soorlu ila upperisapalaaqartartut inuit ila tamakku siulliit. Aana Jaakuugaluaq ataatama angaavaq. Tassungarpiaq qassusersimagami sikukkut Innalimmi. Tassungarpiaq qassusersimagami. Tassa qassusiaruni qassutaa tamarmik annaajuartut tassani, annaasoortuinnaaviusimagami. Taamaalluni pilerpaanga, taaveera ilaginnga, taaveeraannarmi taajorami, taaveera ilaginnga. Annaasoortuinnaagama, annaasoortuinnaagama alliaruseqarsimaguni, alliaruseqarsimaguni nunap paarnaqutaani paarnaquseraluarakkit. Alliaruseqarsimaguni, alliaruseqarsimaguni takussuaq nunap imaat, paarnaqutaani qassutikka, paarnaquserakkit takussuaq napittorsimassaaq, takussuaq attorsimaguni, attorsimaguni takussuaq aatsaat katassanngilaq. Tassa alliaruseqarsimappat paasissuara taanna alliarusilik. Qassutaa takullutik napittornerami. Qivittat taamanna tassami inuit ilaat taamanna aamma tassa siulliarsuit upperisaqartarsimapput. Qassutinni annaasuinnaammat nunap paarnaqutaani. Qassutinni paarnaquseramik tassagu alliarutsit ersigigamik. Paarnaqutit. Paarnaqutit. Tassa taamaaligamik tassa aatsaat tassa napittortalerpoq. Tassa annaasuussaavippoq. Tassanerpiaq taassuma iluatungaani illora qajartorluni qaannamut talilluni aamma taamaalilluni uattut kinguppiangajassimagami tassami oqaluttuartut tusannginnakku uanga sunaaffa uanga siulliulluni taamaalileraluarsimasoq. Anorsaartoq qajartoriarami tassunga pillunga oqquillunga qajara sermiiarakku. Siora sermiiarsinnarlugu piareerakku isumaqarpunga ila siora sermeerukkami ila siora nappartoq. Sunaaffa tassa kinguppiarlunga qajara iseriartortoq. Sumillu malugisaqarnani. Tassa periallarakku aatsaat uppatikka iluaattut paasilerakkit kinguppiarlunga. Kinguppiarlunga immaqa iluanut. Pillunga, pillunga, pillunga. Aatsaat tassa anillakka kingora tamaat anillatsikka. Sooq kingumut nakkussigaluarneq. Taamaammat qimatsipallakkakku taanna. Qimatsipallattorujuuara. Tassa aajukua tassa aamusikkut Innalimmiukut nuliilu. Tassa upperisavissuarigamikkit taakku alliarutsit. Tassa upperisavissuaraat, upperisaraat taakku alliarutsit. Tassa aamusi eqqaasarpaa, tassa meeraagallarami, meeraalluni aappilattumi anisertarsimagami. Meeraalluni tassa tigutingajassimagami, tassagu, qanoq oqassuunga. Assortuunnerinnaani tigusaanngitsumik unnerpoq. Tassagu assortuummata. Inaqattaammata imannak, inaqattaassimagami illitigu, illitigu tusaallugu. Issinnerup tunuatungaani inuit oqaluppalattut. Illitigu. Ila inaqattaannerinnaani tassa tigusaasimanngimmat. Uumanni nuliata eqqaasarpaa nammineq Tassa alliarutsi pisaani nerisimalluni nequni. Tassagooq ataatsimilluunniit puisittoqannginnami. Tassaminnga meeraagami nammineq sinikkami nalugaa. Anaanaa immaqa tassani tamakku anngisussiortunut ikiuuttarsimagami immaqa taamaasimagunarpunga. Tassa sinillutik inuk iserpallammat uiata itersarsimagamiuk. Inuk iserterpaluppoq unnukkut. Tassa taamaasorlu makilluilu oqarfigisimagamiuk ilaa immaqa tikeraaq. Tikeraajunngikkunik immaqa tassa angalasoq. Angalasuusimassaaq maani angalaannaq tassami qivittoq. Immaqa tassa taannaasimi taamaattuusimassaaq. Taamaariarami arnaq isersimagami illittoq. Immaqa tassa taannaasimi taamaattuusimassaaq. Taamaariarami arnaq isersimagami illuannut. Isertorlu iserami assorsuaq kiinnerarsimannginnami. Pilerpoq sapinnginnasualutinuna ilarput ernisulluni ernini ajulermat ikiorsinnaanasualugu takuniartikkaluaraatsit. Uani aperisimagamiuk qanoq pissuunga. Uiata oqarfigisimagamiuk qanormi ikioqqusoq tusaaginnassaviuk sapinngikkuit ikioriartorniaruk. Uummat uiata ilagiuissimavaa. Tassa anisimagami, anissutip aallarniariallarami sissamut atersimagami. Tassa periarsimavaa sissami tininnermi igalaarsuit qaammaareqqoqqissaaq. Tassa isersimapput. Illumut isersimagami. Iserlutillu tassa taanna ernisuttoq tassa ernisussiorsimagamiuk. Meerartaarsimagami. Tassa aninialertoq oqarfigisimagamikku aap qujanarpallaaqaaq neqersuarnik akilerniarsiuk. Ilaa taanna arpaartoq ilaliullugu tassa neqinik tassa tigummisserlutik marluullutik tassa majuarsimagami. Iseramik eqqullugillu tuggilersinnarlugu uiata oqarfigisimagamiuk suunuku. Tassalumi neqaateqanngivillutik. Ernisussiortoruna taannaana ernisussiorukku. Tassagooq akissaat, aarlerigissanngilagut nerissuagunnut akinngoruku. Tassa uiata oqarfigisimagamiuk illinnaraluarpoq atagu misilillugu aqagu nikissimanngippat ingajumaarpoq. Tassagooq nammineq nerivai. Ullaakkunnut soorunamigut taakku neqersuit tassani. Ingallutik nerisimagamik. Tassagooq akissarsiai, ernisussiorami alliarutsinni. Tassagooq taamani namminnerup taamani upperitinga, tassa taamanna namminnerup upperisorujorujorujussuuaa. Ajunnginngooq ippaninnguaq ilaneqarmat nerisassaminillu kingulliulluni tunineqartarami. Tassagooq ajunnginngooq qivissutaa. Ajunnginnguaq qivissutissameersimavoq. Tassa qivittukassaagami assorujussuaq atugarlioqqaarsimagami. Tassa assorujussuaq ajugaarunniarsaraluni assorujussuaq naalliussimagami siullermik. Tassami qivittoq ajugaaruttarmat assorsuaq ajunnginnguaq ajugaarunniarsarisimagami. Tassa naallioruttulerluni una Itillermiuni pavani. Itillermiuni tassa aatakku taakku nikkulaarujukku tassa Itillermiuniissimagamik. Itillermiuniillutik. Taamaalluni aasiit tamaaninnguaq nivaat kitaani qassusersortarami. Qassusersortarsimagami. Taanna aataga. Sunaaffa nivaap tassami nivaarmiut anisersimaartut Kitsissunnguanut. Illui inuerussimasut taakkunani illuni inoqanngitsuniissimagami taanna qivittoq ajunnginnguaq. Tassa sarsunnissaanut tassa assorujussuaq marsertarsimagami, sianigisarsimagami ersisaarujussuarniarlugu. Tassa taamaaleriarami suli ajugaarunani ajunnginnguaq. Tassa sumik sianigiusarlugu takuneq ajorsimagami. Tassa taamaalluni tikissimalerlutik meeraagut pilattut. Pilattutik taanna Qamumma taannaavianooramik. Pigaluarak, pigaluarak toora nungukkakku anaataralugu. Anaalerigaluarpunga qimmit imaattunnguamillu nilliallanneq ajorput, maarnerluunniit saperput. Sunaaffa tassa aallariarnialermata qamumma saanut pigama. Qamumma saanut pisut tassanngaannerujussuaq aallariarmata. Alaa, alaa, uniutillunga, uniutillunga qamutinnagit pigama. Qamutinnullu ikillunga tassa, tamarmik taama issuartutut iliunga soorlu tassa naqitarisaq. Alannguatungalu taanna aqqaqqissara aasiit upernassakkut qaanngoq ilaa nakkartarluni issinneri tassalu tingallarujussuaqqaartinnaga sikkumut imaattorsinnaanani. Tassa aallartungalu tassa taamaalilluni isigisara tamarmik taama tassa qernertumiasseq. Qimmit kisimi tassa qimmikkeersineq. Niaqoraluunniit imaaliallassinnaanngilaq. Naunanngilaq takusassaqarsimagunaraluarpunga kisianni takoqqusaanngivilluni takoqqusaanngilaq. Tassa taamaalilluni tamarmik isigisara sanimut qiviarsinnaajunnaarlunga tamarmik asserpoq, assertutut iliorpoq. Tassa niuniarlunga periartaraluarpunga qamutinnilluunniit tassa kaanngarsinnaanngilaq. Uumaa soorluli inuup tigummigaanga tassuuna aqqariartorama ammukajaajulluni. Sumi soorlu piareeqqeqqissaarlunga, piaralunga soorlu inuup tigummigaa qamutikka. Tassa sikumut aqqarama ingerlammersullarlunga tassa taanna, tassa ilaa taanna qaammariartulerpoq. Qaammariartulermat tassa aatsaat sanimut qinulerpunga aatsaat. Tassa issuarsimasutut iliunnaarpunga sikumullu aqqarsimalerlunga. Taamanikkut tassa takusassaqaraluarpunga naunanngivissumik takusaqangajangajilluinnavippunga kisianni takoqqusaasimannginnami tassa taamaalillunga tamarmik isigisara asserpoq. Takoqqusaasimanngivillugu niaqoraluunniit sanimut qiviartassaanngilaq. Tassa qimmikka kisimimmik aqqutissara tassa kisimimmik ersippoq. Aamma kisianni allamik isigisassaqanngivippunga. Aqqutissara kisimi ersippoq. Niaqoraluunniit imaalillunga. Innallu kangiatungaa suli innalimmiikkallarluta. Kisianni tassa takoqqusaanngivippunga. Tassa takusassaqaraluarpunga pinngitsoornanga tassa takusingajalluinnavikkaluarpunga tassa. Kisianni takoqqusaanngivippunga, takoqqusaasimannginnami isigisara asseq. Tassalu aallakaatippagut qiiaamminartut immikkoortuat siulleq aappaa pingajualu, qivittut aliortukkat pisartullu eqqumiitsut pillugit, David Philippussen, Magdalene Larsen aamma Lydia Olsen oqaluttuartippagut, aallakaatitassiortoq Malinannguaq Markussen 1986-imi.